Kātahi anō ngā pirihimana ka tuku pānui mai ki a mātou o Te Karere. Ko te ngako o taua pānui rā he whakamana i te kōrero, nō Rangi Tapu, Kairuku Moana te tūpāpaku i pae ki uta i te whanga o Rotokura i te rā tū o tēnei wiki. Nō te tuaiwa o Kohitātea i ngaro ai a Tapu ki ngā ringaringa o Tangaroa. Nā, kei te taiwhanga karere o te reo tātaki nei a Ngāhuia Wade e tatari ana, me ngā mōhiohiotanga o te wā, nō reira kei a koe e te tuahine. E whitu wiki ki muri nei te Kohitātea i ngaro ai a Rangitapu i a ia e ruku kaimoana i Cable Bay i Te Tai Tokerau. He maha ngā āwangawanga o te whānau, inā te poto hoki o te wā i tirotiro haere ai ngā pirihimana i a ia, otirā i tōna tūpāpaku. Waimaria mātou i te rā nei ki te kōrero ki tōna whaea ake a Anne Te Namu. Mō te 53 rā e tiaki ana tēnei māmā kia hoki mai tana tama. Six weeks a long time. Yeah, I'm actually quite glad I got my son. Koinei te tama a Anne Te Namu, a Rangitapu. Ko te ruku koura te mahi i a ia i Cable Bay ki Te Tai Tokerau, engari kāre ia i hoki mai. E ai ki te whānau e rima hāora noa iho te mahi tirotiro tūpāpaku a ngā pirihimana. The water was quite rough and you couldn't, there was no hardly any visibility and questions were asked by some of the family members to come back on a calmer day but they concluded the dive search. I kitea he tūpāpaku i Cable Bay i te Tūrei, ko tā te kaiwhakawā tūpāpaku o Tāmaki ki te whānau, ko Rangitapu tonu. I was quite happy, relieved because the evidence that I was given that was a dive suit, it matched and the belt that my son had on, it's a glowing belt on the water apparently and it matched the description of my son. Kai te tiaki tonu te whānau mō te tūpāpaku kia rite mō te tangihanga. Kātahi tonu ka hoki atu te tūpāpaku o Rangitapu ki waenga i te aroha o tōna whānau. Kua roa rātou e tiaki ana i a ia, kai te whare tūpāpaku o Tuakau i tēnei wā, hai te ahiahi nei ka kawea ki te marae o Ngā Hau e Whā ki Pukekohe, hai te Paraire ka tanumia ki Taupiri, nō korā te māmā. Tēnā koe ngā huia e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama. Hoi anō rā e te iwi tāpiri atu ki tēnā kōrero rā, hei tā te māngai tautōhito o Reipa a Nanaia Mahuta, kua kōrero te whānau o Rangitapu ki a ia mō ō rātou āwangawanga ki te mahi a ngā pirihimana i roto i tēnei take. Nā te kaha hoki o ō rātou āwangawanga i tuhi reta ai a Mahuta ki te Minita Pirihimana arā, ki a Michael Woodhouse. Kei te āwangawanga tonu nā te mea kāre i puta te pirihimana ki te kimi, ā, i taua wā ka mea atu ki a ia, tēnā pea māku hei whai rongoā mā te Minita o ngā Pirihimana, ā, tuku reta mātou, ana, i tēnei wiki i puta mai tōna tamaiti. Hei tā tētahi o ngā māngai o Woodhouse, kua tae atu te reta ki a rātou, ā, kua tukuna ki tētahi o ngā tari o te Kaikōmihana Pirihimana i āianei, hei whakaarotanga, otirā, hei whiriwhiritanga hoki mā rātou.